Jammu and Kashmir khou Pahalgam terror attack 22nd April 2025 khou pat kamei tuang lam, mei tuang investigation swloumei tuang United Nations Security Council ruina report pat the. Mei tuang report khou hei TRF ta ni peyna mention sw the. TRF samei thu The Resistance Fronts mi hei terrorist organisation e. Mi tuang report thei rayna Indiamei ruina nchumhmei tuang peyna kazauh the. Heikumna Pakistan ta tabui sa bo twmei ni nai the. Meic guayna zauc kai zauc khou mi tuang UNSC tuang report thei rayna Pahalgam terror attack lam khou mi tuang report ruina thau ruina kasiamh tuang cho ta pui kan khou United Nations Security Council 1267 Committee Monitoring Team ruina kasiamh tuang the. Mi tuang committee hei monitoring team nai e. Heikumna report tiiloumei hei kadai swna mi tuang team ruina tii tuang the. Mi tuang report hei tabui lam cho tabui ganv khou hei April 22nd, 2025 khou Pahalgam terror attack khou hei 26 civilians ta swluai kamei tuang lam e. Ram katana kaguayna monitor swna kaguayna study swna report hei pat tuang the. Mi tuang report khou hei The Resistance Fronts, TRF ruina tabui role kaniw ruina tabui thiak khou sw cho twmei tuang ni than thiakna hylou the. The Resistance Front samei thu TRF ruina claim sw e samei kiu thu 22nd April Pahalgam terror attack tei aniw ruina sw tuang de twna sa e. Tiki thu neizeng padeih tang 26 April khou thu no, aniw ruina sw mak ge twna sa dat kan e. Heikumna ganv khat, ganv group ganv khatna bi sina aniw ruina sw tuang the mi tuang Pahalgam terror attack hei twna claim sw dei ngam mak khe. TRF samei thu The Resistance Front mi hei terrorist tuang organisation daihmei akhat the. Tiki thu mi tuang report thei rayna thu TRF ni mi tuang Pahalgam attack khou hei kazauh de twna ni nai the. Heikumna mi tuang report ruina samei thu mi sidaw ruan Pahalgam terror attack khou hei Lashkar-e-Taiba hei direct link nai e. Mi tuang attack le kaniw rui peyna mari nai e twna UN Security Council ruina i pat e. Heikumna mi tuang Lashkar-e-Taiba samei tuang terrorist organisation hei Pakistan ruina support sw tuang the twna sa e. Heikumna Pahalgam terror attack hei Lashkar-e-Taiba tuang organisation kazauh makna khatsina attack sw ngam ni twna mak ge twmei tuang ni nai the mi tuang report thei rayna. Kaniw ruina support swlou tabui zaeng khou ruina mi tuang attack hei pang thuak ngam bam tuang e twna sa e. Kumna aniu taw thay the, tabui country ruina support sw bo, tabui group ruina support sw bo mi tuang Pahalgam terror attack khou hei UN Security Council ruina than thiakna hi pat e. Samei kiu thu India ruina sana bammei hei, samei kiu thu India ruina sana bammei tei Pahalgam terror attack swmei hei Lashkar-e-Taiba tuang organisation ruina sw tuang de, heikumna Pakistan ruina support sw tuang e twmei tei than thiakna nai the mi tuang report khou ruina. Heikumna Pakistan tuang idea tei expose swloumei tu zauc khou mi tuang report thei rayna. Mi khou hei Pakistan tuang strategy khou hei Pakistan nunc guay hei terrorist tuang organisation hei kazanc anoumei sinsw e twna sa e. The Resistance Front kummei, ram ta PAF kummei. Kalam thu heikumhmei TRF, PAF kaniw hei Lashkar-e-Taiba tuang proxy group de twna sa e. Khatun tu ruina tawsai pammei tuang group, kaniw ruina support swloumei tuang group nunc de twna sa e. Heikumna kaniw tuang strategy hei, kaniw tuang plan hei Kashmirmei tuang local mansei nunc guay ti hei tilum mak khang samei kiu thu agay agimei uprising azuh tiipat dat khang sw tuang e sa e mi tuang attack ruina. Kumna kaniw hei terrorist organisation tei theidauh sinsw bammei tuang zanc nakmei kazanc hei anoumei thuanlouna sw e twna sa e. Kumna asei daw report khou thu Pakistan nunc guay ruina lan de twna sa dat ngam pulak khe tuang nai the. Mi tuang UN report khou hei The Resistance Front hei Lashkar-e-Taiba tuang front de twna sa e. Kaniw hei kazanc hei thuanbailou tang tuangna de twna sa e. Pakistan ruina claim sw bammei tuang azuh ti hei mi tuang report khou thei rayna thu kalat la mak khe. Samei kiu thu Pakistan ruina claim sw bammei tuang guay ti hei latmei dat de twna mi tuang report khou ruina phang the. Heikumna kandihmei guay ruina ataw hei mi tuang report ti hei nuhna bam e. Heikumhmei zaeng khou ruina Indiamei ruina sa bammei ti hei chum the twna kandihmei guay la the. Mi tuang Pahalgam terror attack lam khou. Kalam thu Indiamei nunc, Indiamei ruina TRF tw bammei tei, TRF tw bammei tuang organisation ti hei terroristmei tuang organisation de twna Indiamei sana bammei ti hei study sw pui ganv khou, research sw pui ganv khou hei ku bam the. Heikumna Mei tuang report khou hei kaguayna nuh the, nchumh the twloumei hei kandihmei guay ruina nuh the. Khou hei mi ta tabui, mi tabui report cho twpui ganv khou hei United Nations Security Council tuang report e. Kumna United Security Council tuang members guay hei mi tuang report khou nuhna the. Heikumna Pakistan mei nunc nganv hei nuh de twna sa e. India ruina kalamna bammei Operation Sindoor tang foreign policy azuh sinswna TRF rammei tei, terrorist organisation rammei tei, mi tuang Pahalgam terror attack tuang lammei thay khang ruina kalamna bammei tei hei ataw thu nchumhmei ta thay pat the. Heikumna Indiamei riang hei ding the. Kalam thu Indiamei chumh tabui zaeng khou ruina United Nations Security Council rui nganv hei Indiamei ruina mention sw swna bammei ti hei nchumh the twna laalou the. Heikumna United States ruina, US ruina TRF ti hei foreign terror organisation di the twna July 2025 khou hei designate swlou the, recognize swlou the. Heikumna kandih kalam thu kandihmei guay hei TRF samei thu Resistance Front hei terrorist organisation de twmei tei thayna bam tuang di the. Heikumna kandihmei guay ruina hei tei terrorist organisation na mak ge twna sa ngam mak khe, sa ni mak khe kalam thu ku bam twmei thu. Heikumna kandihmei guay ruina ni Pakistan ruina support swmei tuang terror azuh ti hei la ni mak ge twmei tuang nai the. Kumna ataw zauc kei datmei ruina ataw tang hei tabui pat puni cho, report hei pat kan the, mei guayna nchumhmei ta thay the. Heikumna ataw thu kandihmei guay ruina Pakistan ta tabui sw puni bo, India ta tabui sw puni bo, namei tiki tei terrorist organisation ta tabui sw puni cho twmei tang lam zauc khou. Khou hei reymei khou thu kandihmei guay hei Pakistan tei zaucsin puni the. Kandihmei guay hei Pakistan ti hei zaucsinna bam nuh e. Pakistan ruina terrormei ta, terrorist ta support sw cho sw mak cho, ramei tei any attack ta support sw cho sw mak cho twmei ta ni zauc bam nuh e. Heikumna Pakistan khang swna thu duan simei akhat e, international, ramei tei global forums azuh khou ni Pakistan tuang position hei mpeyna tihan keylou the mi tuang lam khou ruina. Heikumna TRF hei Lashkar-e-Taiba tuang organisation akhat de twna officially thaylou the. Mei ta tabui kaw bo twpui ganv khou hei proxy warfare twna kaw e. Kumna UN ruina samei thu TRF tw bammei hei Lashkar-e-Taiba tuang terrorist organisation de, tiki thu kaniw hei mei zanc hei anaumei thuanclou ngana terror azuh patpui ganv khou hei kaniw ta thay mak khang ruina, Lashkar-e-Taiba tuang organisation ruina sw tuang de twmei tei thay mak khang ruina sw tuang e twna sa e, sa zin tuang the. Heikumna number 3 khou tu tabui cho twpui ganv khou hei mi tuang report nchumhmei UN, United Nations Security Council khou nchumhmei thaypui zaeng khou ruina kandih kun padeih khou hei ramei tei Indiamei ruina anti-terrorism hei ti hei improve sw nuh e. Samei kiu thu terrorism ti hei fight swmei tuang improve swlou bam nuh e. Indiamei tuang diplomacy akhat samei kiu thu anti-terrorism samei hei G20 tuang phuam khou, ramei tei United Nations Security Council tuang phuam khou, ramei tei UN forums khou, ramei tei FATF tuang phuam khou hei India ruina kahawmei tei tiguang tang nuh e. Samei kiu thu anti-terrorism ta fight sw khang ruina. Khou hei additional information tiilou ni e. Samei kiu thu Pahalgam terror attack hei 22nd April khou sw the. Heikumna Operation Sindoor hei launch sw da the. Operation Sindoor launch sw the, terrorist camp azuh hei, ramei tei infrastructure azuh hei gay gaymei sw khay kei the kabam chaku lu gay. Tiki thu Indiamei guay hei khung pura khang mak ge na. Kalam thu Pahalgam terror attack swmei tuang mastermind nunc, kapi swmei nunc, kaniw ruina katiu bammei nunc ta swluai ngam mak ge na. Heikumhmei zaeng khou ruina Operation Mahadev samei 28 July 2025 khou launch sw tuang. Mei launch swmei hei tabui thiak sw tuang cho twpui ganv khou hei Indiamei tuang army hei chap chana kaniw hei tabui twn mastermind swmei nunc tabui twn bam cho twmei tei check chap chana bu khat du gay hianna check sw kana khou twn bam bo kaniw hei tabui ganv khou Jammu and Kashmir khou bammei twna si kum Mahadev Peak daeng khou bammei twna. Heikumhmei zaeng khou ruina katwn du bam the, mzai khat chang hu nuh bam khou tiki thu sibai nunc guay ruina check sw sw intelligence azuh hei nunc guay, technology azuh kam nunc guay check sw sw bi ganv khou hei phang tina 28 April khou Mahadev Operation samei launch swna kumna kaniw ganv thumh ta swluai the twna sa e. Thu thau kazauh bomei tuang operation tu khou twpui ganv khou hei Indiamei tuang army kazauh e, Jammu and Kashmir tuang police force kasa kazauh e, heikumna CRPF kasa kazauh e twna sa e. Heikumna July khou hei Pahalgam terror attack ti hei khum khang kan the. Kum tei Pahalgam terror attack ti hei khum khang khang hei bu zu la bo twpui ganv khou hei bu kathumh tu la kum e ning e. Meic guayna ta thingku the, charoumei khang tei.